Ассалаумағалейкум ағайындар, менің каналыма жазылған жолдастар, кісілер, бәрлеріңізге сәлем. Мен сыныптастарым, жерлестерім, менің каналыма қосылып, арасан қапал, жетісу жер жанаты деген менімен бірге тамашалап көріп жүргендеріңізге рахмет. Сіздердің назарларыңызға бүгін көрсететінім ұрғашы аю тасы. Мұқият қарап демалыңыздар. Бүгінге осы, менімен бірге болып, тамашалағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар. Менің каналыма жазылып, баға беріп, саусақты жоғары көтеріп, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.